Dr Einir Young yw'n enw I, fi yw cyfarwyddwr cynnalydwyaeth Prifysgol Bangor. Hoffwn eich croesawu I Fangor a rhannu chydig bach o'r un sy'n digwydd ynglyn â chynnalydwyaeth yn y Brifysgol. Fi eisiau chi gofio 4 peth o'r cyflwyniad yma. I ddechrau, mae Prifysgol Bangor yn rhoi pwys mawr ar fod yn gynaladwy a mae cynnalydwyaeth yn gynolygu bopeth ni'n neud yma. Yn ail, mae'r tîm y lab cynnalydwyaeth wedi cael ei sefydlu mwyn cydweithio gyda chi ar draws y campws. Yn drydydd, wrth gwrs mae cynnalydwyaeth yn golygu bod yn wyrdd, ond mae llesiant cymdeithasol diwylliannol ac economaidd pobl a'u cymunedau yn hanfodol hefyd. Mae hyn yn cael ei ddisgrifio yng Nghymru fel llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Ac yn bedwerydd, mae bod yn gynaladwy'n her leol a rhyngwladol. Ni fel Prifysgol yn deulu o ddinasyddion byd-eang o bob cwr o'r byd ac yn cyfrannu hyd eitha i'n gallu tuag at nodau datblygu cynaladwy'r Cenhedloedd Unedig. Mae'r wybodaeth ar y sleid yma yn dangos pa mor bwysig i'r pwnc. Mae myfyrwyr fel chi yng Nghymru ac ar draws gwledydd Prydain yn mynnu yn bod ni fel Prifysgol yn cymryd cynaladwyedd o ddifri. A dyma Greta. Mae newydd ennill gwobr Game Changer cylchgrawn GQ. Mae hi'n canolbwyntio'r meddyliau ar newid yn yr hinsawdd a chynnalydwyaeth, a mae Prifysgol Bangor wedi ymateb trwy ymuno gyda eraill fel Cyngor Gwynedd I ddatgan argyfwng amgylcheddol. Ond mae rhaid gwneud yn ogystal â dweud, mae angen gweithredu. Mae gweithredu yn ganolog I dîm y lab cynnalydwyaeth. Mae Liz, Gwen, yr un gyda Roxy'r Ci, Gwenith, Gwenan a Funen gweithio gyda Undeb ac MCB, y colegau a'r holl bynciau ar draws y Brifysgol I ddeall beth yw ystyr cynnalydwyaeth a sut y gallwn ni gyd fod yn fwy cynaladwy. Un o'n cyfrifoldebau yw cydlynu tîm rheoli perfformiad amgylcheddol y campws sy'n cadw llygad ar y broses achredu ISO 4010. Mae'n ymdrechion amgylcheddol yn cael eu cydnabod hefyd. Gafon ni'n gosod yn 8fed safle yn y byd yn Habl Green Metric 2018. Gafon ni radd dosbarth cyntaf gan People and Planet eleni, a ni ar restr fer am wobr Green Ground 2019 yn Glasgow ym mis Tachwedd am yr ymgyrch ystyriwch cyn yfed. Felly beth yw cynnalydwyaeth? Wel, mae tua 80% o'n holl oliadau yn sôn am wastraff a mae digon o waith I Gwen y cydlynydd gwastraff I wneud. Mae ynni dŵr a trafnidiaeth yn bwysig I Liz, ond mae cynnalydwyaeth yn cynnwys ystyriaeth am bobl, ein cymunedau, diwylliant a'r economi hefyd. Mae yna 4 pilar I gynnalydwyaeth. Allwch chi weld o'r amrywiaeth pynciau sy'n rhan o 17 nod llesiant y Cenhedloedd Unedig pa fath o weithredu sydd I angen a pa fath o ymrywiaeth o ystyriaethau sy'n yna. Mae Llywodraeth Cymru wedi crynhoi'r nodau'r Cenhedloedd Unedig mewn I 7 nod sy'n berthnasol I ni, a fe fyddwch chi'n clywed mwy am rhain a'r 5 ffordd o weithio sy'n gysylltiedig gyda nhw yn nes ymlaen yn eich gyrfa. Gobeithio'ch bod chi wedi cael cyfle I gyfarfod y tîm yn Serendipedd, oedd y lle'n ferw o weithgareddau sy'n yn cyfrannu at gynnalydwyaeth yn yr ystyr ehangach. Nawr erbyn diwedd mis Medi a wythnos gyntaf mis Hydref, fyddwch chi wedi ymgartrefu'n dda, a dyna pryd fydd yn wythnos am wastraff, waw, yn dechrau. Mae'r wythnos ma'n gyfuniad psychedelic o bob peth I wneud â gwastraff, gyda neuaddau, campws fyw, Undeb y myfyrwyr, MCB, myfyrwyr rhyngwladol, Cyngor Gwynedd, sefydliad Prydeinig y Galon, CIWM a phob math o bobl yn dod at ei gilydd I helpu I wneud Bangor yn lle glanach. Os neb eisiau byw mewn twlc, a bydd awgrymiadau sut y gallwn ysgoi hynny yn ystod o'r wythnos. Bydd gweithgareddau waw I gyd yn helpu'n ystadegau gwastraff dros y flwyddyn I ddod. Edrychwch ar y data ar y sleid yma I weld sut ni'n cynyddu faint o wastraff sy'n cael ei ailddefnyddio I ailgylchu a'i gompostio yn hytrach na cael ei anfon I gael ei gladdu, a sut mae hynny wedi gwella dros y 2 flynedd diwetha. Cadwch eich llygad allan am y posteri ystyried cyn yfed hefyd. Fi'n arbennig o hoff o'r syniad o defnyddiad y ben, llwy yn lle pren. Bob mis fyddwn ni'n cyfarfod I roi'r byd yn ei le,
Mae'r sesiynau yma'n cael eu cynnal ar ddydd Mawrth ola'r mis, a dyna lle byddwn nhw'n cael cyfle i'ch cyfarfod chi i weithio gyda chi i weithredu eich syniadau a datblygu ymgyrchoedd ar bethau sy'n bwysig i chi. Bydd y sesiwn rhoi'r byd yn ei le cyntaf eleni yn cael ei gynnal ar y 9 o Hydref i drafod be ddigwyddodd yn yr wythnos wastraff. Mae themau'r flwyddyn academaidd nesaf yn cynnwys gwastraff, ynni, bioamrywiaeth, iechyd a lles a chynalydwyedd yn y cwricwlwm. Mae hynny'n ddigon i gadw ni gyd yn brysur. Nawr cadwch eich llyged ar agor am y ddigwyddiadau sydd ar y gweill. Bydd y streic hinstaw nesaf yn digwydd ar y geinfed Medi tu fas i brif adeilad y celfyddydau. Ar y 6 o Hydref, bydd diwrnod cyfan yn cael ei nilltio ar gyfer digwyddiad byd eang lle bydd myfyrwyr, staff, busnesau a'r gymuned ehangach yn dod at ei gilydd i drafod yr hyn allwn ni wneud mewn byd sy'n newid. Dyna Climathon. A bydd mis Chwefror 2020 i gyd ar gyfer Carnifal. Mis o ddigwyddiadau cyffroes i ddathlu cyfraniad y holl weithgareddau amrywiol tuag at gyflawni ymdrechion cynalydwyedd Prifysgol Bangor. Felly, dilynwch ni, tagiwch ni, rhannwch chi'n straeon, rhannwch eich straeon eich hunain, ewch chi'n gwefan, cadwch lygad am eich cydlynwyr campws byw, ymunwch am sesiynau o'r byd yn ei le, codwch eich llais, mynegwch eich barn, cydweithiwch gyda'r swyddogion sybothol, ychwanegwch werth at eich gradd, ymunwch â ni i fynd i'r afel ar rhai o heriau mwyaf byd a chael hwyl ar yr un pryd. Mae'r tîm a fynnau'n edrych mlaen at weithio gyda chi dros y 2 blynedd nesaf ac ar ôl i chi raddio fel aelod o boblogaeth cyn fyfyrwyr Prifysgol Bangor a mae niferoedd rheini'n cynyddu bob blwyddyn. Diolch yn fawr i chi am wrando, edrychwn ni mlaen at flwyddyn gyffroes iawn yn eich gwmni. Mwynhewch eich amser ym Mangor.